hazana. Raha ty fa ataoko ananjy milalagna fo ila fenêtre efa tsy ahitana anao koa mbola diaviny ka azafady zana madamo za fa hitanao gongony tarika mbola raha magnany fa aminao ke zake apela bisasina firy tsy ahoanao fa kapela za efa apelana bisasinao nino urgence na kono za urgence nao nino za tsara naregna apela tamin'ny tagnanana fo ity takely atsika izy kokoa zegny niany mahovoko anao niany azala ia misy apelana absence 25 ty fa mety tsy ninaovy izy ty fa mbesy mbala zahako anao io commence nampagniny za tsabonao io imamany izy tsy raha rengy enao olo miasa agnalan-tsakotsako rahako igny mahigny mbola foza magnany ora karaha subfer tsy regninao mankory ka iphone zay tsy raha hoe subfer tsy hoaregny raha fo tsy raha arakaraka ny raha izy fo manafo ty mikazana tempa hitanao kany za voabone andro mangatsika jiaby tsy raha regnesigna raha regny feonao za andre fio zany tegna andre tafa moramora fa tsika ty tsy hinambara tsakotsako ty moramoantsy itazanao izy eke zalahy ozakiny madame chouchou bébé mon frère mon amour magnano le tiako de mba tsy misan libre tsika agnano next za igny anao ka ino mara agnanaovanao next za fa tsy misony libre ake mbola next ka zay kiavokanao soso tadigninah hitanao efa giko ginginginginginginging tegna amity raha anao foko magnano zio taminao ko nampigigiko zy anao ui asa ui angalany famaky ataoko ty niany tsy anao rano ko sy koa oevro dona wai ui zady la zady afafoka